지나가지고 사는데 매니아스가지고
Oras marita sa na manginang, bungok maita 2026, labi masyak kami jala pasatau naima selamat baru marita salut na. Ukota maparminggota, taparade maroharo ikirata, maredi maita siya bukwet na nomor sapli may sada, dota at opat. Marhiti-hiti gowar di bata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar ito di perbadia na tumapalangi do tanoon. Amen. Say mangaranapi do mataku do pak at kadulok, siya dia do ulaning ro panguripiyot wow, siya Jehovah sito palangit do tanoon sabing, ro pangurupiyon yang gotuau, dang tagamon luason na tasulad di pakmu, dag tagamon nok mata ni si jagaho, say jagaon ni Jehovah doho, siyan nasa parmaraan, say jagaon na lutodim, say jagaon ni Jehovah doho, lahoru war dohot lau bongot, ola nion rodi saliling ni liling na, haleluya. Martangiang mahita, ali amanami na di banuagitjang, di bahe kodo anak kaholongan ni Roham tutoro ni Patik, asa di palua akan naginomgoman ni Patik, urupi hami, asa dohot hami dapotak kaluaw ni, jala asa miyak kami di bagasak karajaomu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Kudul mahita. Mared di mahita. Sana
Kami debata di Bingguta Sadarion 5 Patik Parjolo 1 Patik Paupaton. Patik Parjolo Audo Jahoba debatam Ninna debatata Dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon Dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan aek na di Torunitano yanggo so gabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dang jadi dohonong guari di bata yanggo soture dalanna ay wanahum na dosugut akka na marsineang di guarna. Patik paupaton ingot tamuma pabadiaw nari minggu di naonomari ma ulahamu nasa si ulaumu alay anggo ari papituhoni ari pada dia ni Jahoba dia batamdoi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anak mupe manang borum manang napasom lahi-lahi manang napasom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan halak pe na mangibati hutam ay dinanom ari do dito padibata langit dohot tanoon dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di bahini do bahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari pariadananay jala di parbariay atong rap magidogugo mahitatu di bata laho mangulaho pati nay ale tukar di bata say pargugoy mahami mangulaw no bar kupati. Amin. Mared di mahita. Tatopoti madusat tanda godangi tuado pandidebata matang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo napatupahon hasasani dosa dihami halak na nangulon. Marhite-hite anak hawalongan ni roham. Say asi maroham dihami. Akka namang sakod dosa nami. Say sahapi matu bagasar rohanami. Hasesan di dosa nami Leo matuhami tordim na badiay asa unang ganggu rohanami di asini roham alay asahot rohanami marha persayahon laho magkotapon nasa dosa dohot roha pertibion asa upasatami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mabaga-baga taringa uwa hasasan nito satta. Para siroha jala partinggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang di bayat tuhita ho bartu akka dosatta. Jala dang di balosso tuhita ho bartu akka hajahatota. Songon asiniroha ni ama-ama mida akka anakna. Asiniroha ni Jahoba diaka na makabiari ibana. Hasanga pema di debata na di Gijang. Amin. Mared di mahita. Puji Allah, Maha
Turpuk epistel di minggu tasadarion nenek masih pesalmen 147 ayat 12 Rodi ayat 20. Tajahama marsika soring. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ibala mabahen marhademahon perbalohamu di pamahap dohot emen na marmiyak. Ibala na mga leho na bolas songo ni biru-biru di sabur hoddo nabur songo sirabun. Ibana manongos hatana gabe malala akay di paborha maangin na mabawar ma akaay. Dang dung dibahas songoni yang go tu manang ise bang parbegu jala dang diboto nasida akka uhumna haleluya imasahna mertua do akan atau mangihok kata ni debata jala naupeopsa. Amin. Meredem kita. Tidak ko mahaporseaw tay songon na hinatidak ko nilungat sa porseaw di sa do portibyon rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugu na suhatudusan na tumapalangi dotan au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya tol di porbadia adora sohabuan ido tu hatta na tumaon na birnit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana hinaw pinorsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patulukon na manaik tu surgo lauhudul usiamun di bata Jehovah amanai pargugu na sohatu dosani di sima ibana pa mamula sugo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea ditol di porbadia jala adok sada huria nabadia huria atau pandai Kristen akka nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namandok mula mangulu so daing harat naung mate dohot dihanguluan na suara suga. Amin. Tabegema lagu puji-pujian syakor gabunga perempuan. Bagaimana warta titing di minggu tasadarion.
Horas madita salu na amanginang tatangihon matikting ni minggu ta saderion minggu duk tahun baru 4 Januari 2026. Naparjolo guar ni minggu ta saderion minggu dung tahun baru topik ni minggu ta ima sian hamoraon na do hita majalo asini roha 02 Padidion Nabadia. Di hari Minggu sadarion Minggu 4 Januari 2026 di Patupa Huriat tado Padidion Nabadia di permingguan pukul 10.00 WIB tu sahalak yanakon boru 03 dana nasorang. Di basa-basa tuhatta do sada dana bawa na di hari Rabu 31 Desember 2025 ima di keluarga Leonardo da Vinci Nenggolan Eskom Lini Marcela Boru Saragi alamat Jalan Haji Sibi Tolu nomor 27A Gria Hijau Sibi RT 05 RW 02 Kelurahan Serengseng Sawah Kecamatan Jagakarsa Jakarta Selatan wilayah Saplonom Hipasdo danaki songoni nang natorasna 04 ruas nai baru di bagasan minggu sadarion 4 Januari 2026 nunga di jalo gabe ruas ni huriata HKBP Pasar Minggu ima keluarga Fernandes Raja Saur Butar-Butar Natalia Sitorus dohot sahalak yanakon nasida alamat Jati Padang Residen nomor 5 Jalan Jati Padang Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk wilayah 4 nomor registrasi jemaat 04 Sia 02 Pida sian anggota jemaat HKBP Perumnas 2 Bekasi Resort Perumnas 2 Bekasi 05 Ruas Namoding. Nah di hari Sabtu 3 Januari 2026 nunga jumolo modding amatta Erwin Daniel Simatupang umur 10 tahun alamat Jalan Muara 2 nomor 50 Alu RT 05 RW 05 Tanjung Barat Jakarta Selatan wilayah Sada. Tatangnya konma asa tibu tarapul keluarga namar sitaononi 06 berita habuk niroha. Nah di hari Jumat 2 Januari 2026 nunga jumolo modding amatta Whisker Pardede umur 80 tahun di Yogyakarta amang simbatua doli ni inang pandita Rapina ina buana habiahan STH tatangnya kema asatibu tarapur keluarga namar sitaunoni 07 ruas ni huriatta namarulang tahun saluhut ruas nang perhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma tuhamuna saluhut ruas namarulang tahun hatutubu dohot namarulang tahun Parsaripeon. Mamukka siat tanggal 4 10 Januari 2026. Guar-guar namarulang tahun boy mataida di buku warta jemaat. Hata ni debata nagabeujahan nilas ni rohatai dienet dosian sada korin sada ayat 4 madok melate do au toktong di debataku sialahamu marningot asini roha ni debata naung nilehonna tuhamu di bagasan Kristus Yesus 08 ruas namar sahid tuakka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit dirawat di Jabu rawat jalan dohot akka namar sahid manahun
Dohonon nami ma sai di pasu-pasu tu hatai ma sude pengobatan nani jalom muna tibu malum persahitoni. Tatangnya kema nasida asa tibu malum sian persahiton. Daftar goar-goar na di bagasan persahiton boy mataida jala tajaha di buku warta jemaat. Tikting naso jinahahon dot perhepengon ni huriata boy matajaha di buku warta jemaat naung di parade huriata. Songonima tikting dihita di bagasan samingguan. Tapi kema de puji-puji sia korsending di duti mano do pol ama wilayah sada.
Tapa pungumba peleata dalam arah demahita sebut kuede 130 itu sada dot urutnya. Ayat 1. Apa
Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramo ti hati-hati do pikiran mo nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas mahadihita saluhut na hurin itu hatta. Tajak ko mahatay debata jamita di minggu tasadarion minggu dung taub baru na dienet sian buku Evangelium Yohanes biddu sada ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Kujau madihita kamanginang takasma tajakon songonom mahatana di sini. Di Portibio Kiad do ibana jalan marhite sian ibana do menjadi Portibion HP dang ditada Portibion ibana narodo ibana manopot na di ibana hian gabiran di jakon akka na di ibanai ibana alai manampiga na majakon ibana tusido di leho kuaso asa gabi anak ni debata nasida akka na porsia di guarna ima kana setubu sia mudar manang sia sakak ni daging manang sian sakak ni bawa tung sia debatado gabi daging mahatai jala maringa di tonga-tonga ni hitaon jadi widahami mahasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasian amai gok asini roha dohot hasitongan dia tidak ko si Yohanes do ibana ainin nama od do ibana na hudohi na rosia pudiku jumolo do ibana adong asa au ay parjuluhiad do ibana ay siya kamoraon na do sa luhut ita majalo ima asini roha naso marnamotok ay marhite siya simusa do di lehon akapatiki alay hinorhon ni Jesus Kristus do menjadi asini roha dohot hasitongan ima sahakna dihita sa luhut na hurian itu hatta marhite turpu jamita na palaipe hujahahon na dienet siyan buku Evangelium Yohanes na mamaritahon taringo tu Jesus Kristus dalan ni haluaw ni sude jolma na ngarukian adorang suarong dope Portibion Jesus do dalak kaluaon Jesus ido debata na manopot hajol maon manopot bangsona alay dang dijakon bangsona Jesus ini di bagasa konteks na jolo martudu-tudu mau tu bangso Yahudi dang dijakon bangso Yahudi na Jesusido Mesias Jesus Kristus sebagai Mesias manang debata nagabe jolma hape holan akan nama jakko Jesus do nagabe majalo haluaon holan akka jolma nama jakko Jesus do majalo asini roha ima asini roha di hasani dosa ima asini roha dihaguguon lau madalani nguluna saliling dihasiang anon holat tu akajolma nama jakko Jesusido di lehon sahat asini roha ni debata marhite Kristus Yesus ima nanidok na di bagasa turpu jami taon nagabi renungan nang tuaka generasi-generasi na mangihut termasuk tuhita di bagasan obason na manginang molo tabigi nak kaning di jahaw para gedda ata ni parpesal meni sia dia do ro ulaning ro pangurupion tuan ia sohola sian Jehovah kita naik madalani ngoluta di tahun baru tahun 2020 onomon dang adong dapat tita pangurupion sian na asing ia sohola sian debata debatado mual ni hagogoon debatana si topa saluhut na mengatur saluhut ido naboy manugunugu akka jolma laho mangiahi ngoru na dumenggan hobartu parhusoran ya kapartikian na didalani akka jolmay dangalani gogot ta dangalani pikirata
Jaladangaron istilah nasib-nasiban, tetapi itu semua atas pengaturan Tuhan. Debatado na mengatur husudiak kamanginang, bohang ulutta tujulu. Jaladangaron nabuy majamin, hasonangan ni rohat na madalan ng ulutta tujulu iya soholat debata na dibaga sa kuasona, laho manugunugu hita tungulu na duminggan. O manaparjolo na dipaingot tuhita apala di bona ni taonon, minggu dung taon baru. Dipaingot to tuhita pabua panupahion pangurupion nabuy manupahiong uluta tujolo ima asi ni rohay debata holad debatado hagugoon nabuy margogoy hokita madalaning uluta tujolo doho mangalehon hasonangan ni roha dihita maday ari-ari ni nguluta hasonangan damai sejahtera. Napaduaon hurian itu hatta dang tuside jol mahape hamoraoni di lehon debata ima hamoraon asini rohana marhiti turpu jami tao dukun na parjolo di pabotoho tuhita holat debata do mual ni hasonangan ni rohata hidup damai sejahtera hanya berasal dari Allah. Hidup damai sejahtera pasu-pasu ni debata na meragami ternyata bukan kepada sembarang orang itu dianugerahkan, bukan kepada semua orang itu diberikan. Manang dak sude jol mahape marsaulihoni makilalahoni. Dipaingot tuhita marhite turpu jami taon ia akajolma na majalo hamorao ni debata na marsaulihon hidup damai sejahtera panupahion ni debata hasesan ni dosa pangurupio madalani ngoluon ima holan akajolma naung diain gabe anak konna. Holat jolma naung diain gabe anak konna do perjabar di pasu-pasu ni debata di tonga-tonga ni ngolu ni jolma madalani ngoluna. Dang tu si jolma songo kita do rupani molo arta warisan narung nadihita tidak kita bagi kepada sembarang orang. Holan anak kota do na punai. Holan anak kota do na berhak sebagai ahli waris. Era songonido di pasu-pasu ni debata. Pasu-pasu ni debata ima asin roha ni debata tu hita dinalaho manupahi ngoluta nang saliling di hasianganon songoni di ngolusogot ikon gabe yanakon ni debata ro hita. Iku gabe yanakon ni debata ro hita sosian ala ni mudar alai ala ni haporsial. Diai kita gabe anak koni debata. Molo dang targuar anak jolmai dang parjabbari di hamoraon ni debata. Dang parjabbari di asin rohai debata. Ikon akka natargoar anak ni debata do nagabe ahli waris kekayaan Tuhan. Di bagasat turpu jami taon di padar rotuhita hurian itu hatta. Nagabe ya anak ni debata na diay debata jolmai gabe anak konna ima aka jolma nama jakko Yesus Kristus. Nama jakko Yesus Kristus maka porsiai doho majakko Yesusi. Ido nagabe anak ni debata na diain gabe anak ni debata. Buasa alame menghurian itu hatta nunga itu dak jolmai debata. Di pada naruwi sude jolma manulak debata termasuk bangsona na pinilik nang nunga ditulak debata. Dukun ni gabe Roma debata muse menyodorkan diri marhite-hite inkarnasi na gabe jolma asa dijakkon jolmai muse debata yang telah menjadi daging. Molonga itulah di pada narubi ditawar ho debata dirina disodor ho debata dirina tuado pani jolma gabe jolma ibana asa maringa di tonga-tonga ni jolmai asa mula muse jolmai majakkot debata ido dalan ni debata lau mangai jolma gabe anak-anak. Alani huruen Tuhan talani mamakana idok rupani isi nama jakko Yesusi berarti itulah yang menerima Allah kembali di dalam dirinya sehingga Allah menerima orang yang menerima Yesus itu menjadi anaknya. Alani asing roha. Di bani huruen itu hatta perlu mahita di bagasan perdalani nguluton majakko Yesusi.
Tajak ko majesusi di tonga-tonga ni parngolot taon. Tajak ko maibana tu ngoluta. Tajak ko majesusi tu bagasa dirita aibana do debatana gabe jolma. Firman yang telah menjadi daging. Molong atajak ko jesusi tu bagasa dirita berarti nung atajak ko bedebata di bagasa ngoluta. Gabe anak ni debata mahita alang atajak kon ibana di bagasan pajakonota di Kristus Yesus nagabe jolma lama kokopita. Unang alang-alang rohata hureni tu hata majako Yesusi. Ay di bagasa pajakonot tu Yesus Kristus ido. Pajakon di bata tu hita. Majalo hita muse gabe anakna. Gabe diai kita. Mata boto molo diain lagi. Diangkat kembali menjadi anaknya. Naso anak na hiya behita, gabe dijak ko muse hita, gabe anak na. Ima lapatan ni diain. Anak angkat Tuhan, bukan dari darah, bukan karena darah, bukan karena hubungan manusia, bukan dari benih laki-laki, alani hapor syauta di pajak kota tu Yesus Kristus. Na mangihut huren itu hata di bagasa turput jami taon duko di padar tu hita pabua Yesus debatado mual ni hamoraon sian asin rohana ibodo hita gabe mamora asado tita tarpasu-pasu marsauliho kamoraon nai iko takas do hita memang huren itu hata majako Yesus do patuduhon parbue ni pajakonota di Yesus ini ima parbue ni ngulu. Hukutip sada barita taringot tu sahalak kepala pemungut cukai. Hukutip senal kita posere cerita nyata. Si Zakheus doho Yesus. Jadi si Zakheuson seorang pejabat kepala pemungut cukai, manang kepala pajak atihai. Masihol yang pajupang do Yesus. Alai oleh karena keterbatasan fisik ala pendek mana sementara orang banyak berkerumun berduyun-duyun mengikuti Yesus yang datang ke kota Yeriko ujungnya mejakit memana tu hau gala-gala asa boy diberin Yesus dijuluani ma rombongan ni Yesus on tujulu dibering marung di siburan ihau itopi di delani itor majake mebana tusi asa malununga bo mamulus Yesus ibu dibereng Yesus ditiki mamulus Yesus dibereng masih Zakheus tutu ma dibereng Yesus si Zakheus dihawi amelo Yesus tu si Zakheus mijur maho siani iko sorang au tuja bumi sadarion ko sorang au tuja bumi sadarion. Jadi rosi Zakheus itor humalapu maibana hatok maibana turun mijur sian hawi las marohana majakon Yesus. Las marohana majakon Yesus. Bui taida baritana di Lukas 10 sia. Gabe Roma si Zakheus didok matu Tuhani. Olo Tuhan, satongan ni artakima huleho tuakan pugus jala iadong na huangati sopak lopi ma upaula. Dung idot songoni ngai tonga-tonga ni bagas nabion nama saon Roma Yesus didok ma. Dapota tua do pangisi ni jabuon sedario. Ai pinoparnis Abraham do nang ibana. Alani hapor siya masuk. Pinoparnis Abraham bo nang ibana. Apa si Zakheuson? Bukan. Jadi alani huren itu hata melutai de siya barita na huputihon. Memang luar biasa do. Pakorhon ni pajakon ni jolma di Tuhan. Mulu dijakot Tuhan memang menjadi orang yang terberkati. Kalau Tuhan itu diterima, molo dijakon dijalo do Yesus di ngoluna mangarajai ngoluna gabe tarpasu-pasu kai. Tarse sama dosana na paduahon dileho magugo tu ibana law madalani ngoluna dileho sonang ni roha hidup damai sejahtera. Eran dapat kita
hidup damai sejahtera sian na asing hati akan manginang. Boleh dapat titai tartuhor ri hepeng dui. Boleh tartuhori damai sejahtera. Sonang iroha dang tartuhor. Sonang nirohai itu adalah anugerah. Itu hanya anugerah dari satu sumber saja, yaitu dari Tuhan. Lehonon namai tuhita. Lehonon ni Tuhani mai tuhita hasani dosa sonang niroha do akapasu-pasu na maragami hagugo tuhita di lehonon nama madala ngolutta tujulo molo nga tajakon Jesus ini. Ala itu tu ikon adong do hataridaan ni natajakko Jesus ini. Jakkolan holan sebatas majakko songoni holan dihata alai ikon tarida dui siap perbuena. Songon nani do ni nabinan ni si Sakeus nakaning. Ay do si Sakeus si satonga ido teh. Saat olan roje surupani tu ibana itopo tu ibana itoridokko si Sakeus ma satonga sian artaki ulehon tuaka napugus mularon dope nalubi na huangati ikon hupaulak opat lopit yang artinya ada wujud perubahan hidup. Jadi hataridan ni nama jakut Yesus ima adong habu bawon kepada ke arah yang lebih baik, tidak stagnan. Dang hot songoni merdus-dus. Songoni terus dang adong habu bawon. Tidak ada peningkatan ke arah yang lebih baik. Dah songoni. Alai jolma ngulu ni jolma nama jakut Yesus ima ada suatu buah kehidupan menuju kepada arah yang lebih baik. Sikap lebih baik, pangalaho parangi nang akaulaon lam tudenggana. Ido hatari dan ningulu naikon si patuduhonon ni jolma nama jakut Yesus dohot nanaing si patuduhonota aka amanginang. Asa songot topik ni minggutta sadarion sian hamoraon na dohita majalo asini roha gabe dapo asini roha mahita dilio matuhita hamoraon nai. Mulung atakas tajakon Jesusi jala tapataridahon perbuai ni ngolutta pabua natajakon Jesusi di bagasa dirita daktari dang habunian ate dang habunian ado uap ni si panganon dang habunian uap ni si panganon molo ngasongonon uap na omma perbuena omma si panganon na molo tuhawi tadaw do hausian siap perbuena. Molo memang kabereng ditoru durian berarti ilebung nai bonani durian nai. Jadi songonima nian dapat tuduho di tonga-tonga ngoluta molo tutudo tajakko Yesus tarida mainian sian perbuena. Ima perbuena di ngolu nama jakon Yesus ini. Molo ngasahati taula dapat ditama pasu-pasu hamoraun ni asil roha yang debata di ngoluta nang taga di hasiang anon lumuwi dari sugut dari paruhuman na parpudi nuaing huren itu hata naing hobasan di huret tama padidiun na badia tu anak kon ni keluarga indongata amang cok yari tonang inang boru siahaan tu amang ari tonang doho inang boru siahaan mole atema di leo kamudo rohamuna nyojar ni hapor siaon pabua na Jesus do mual ni hatuaon mual ni pasu-pasu na marhuaso mangatur ngulu ni jolma dohot mual ni haluan ni todi ala ni jar ni hapor si songoni di hari kotok kamu do laho pasahaton yana komunaon tutuhani asai jakon gabi anakonna asa di ain so nakengani di ain diangkat menjadi anaknya mulu nga di ain gabi anakna diangkat menjadi anaknya gabi parjabar maibana di hamoraun ni Tuhan ni gabi leonon nama kahamoraun na tu yana kotaon melihatnya mamang do di inang dison naung mangalehon roha laho pasahat penena kotau tu Tuhan ni asa dijakku gabi anak konna margugo mahamu laho marmudu-mudu dadanahon tujulan yarion di bagasan pangurupion di debata nago kuasoi di pasu-pasu pertumbuhan ni yana kotaon tu akatikin neng ro toton ditupahi tu hatta hari koto kamu ma mangalutiki muna maparohahon akan hariko di nguru partodion ni akayana kota di tengah-tengah kesibukan memang ikut tasorohod do mangalutiki sautik
manaringoti di bata ti anak kota, manaringoti Tuhani tu anak kota. Asa di bagasani tartopa ma haporsiaw na pangatusyon na pabuan na hola Tuhan do mual ni pangurupion, mual ni keberhasilan, sumber keberhasilan ujungna gabe semartangi yang non anak kotaon tutuhani pasahatur dirina dengan keyakinan kepercayaan yang sudah kita bentuk alani akapoda cara-cara pendidikan kerohanian na tapatupa songon natoras tu akaya nakota. Amin. Martangi yang mahita. Moliate madiho ale di bata Jehovah manami para siroha na sumurong naung mangay kami gabi anak komu marhiti-hiti padjakon nami di bagasan Jesus Kristus gabi parjabar hami di hamoraumu ale amang di hasisani dosa halon nitordi nanggugu madalani ngulu namion pataw mahami ale Tuhan Jesus Kristus papatarhon padjakon nami diho marhiti-hiti hauduhon nami dinalaho patupalo maniroham patuduhong ngulu namarhai baruon perubahan hidup ke arah yang lebih baik. Di bagasat todimma parbohali hami laho patu pahosa. Ali di bata Jehovah manami songonima di bagasat tikyon hobasan di huriamma ulau padidion tu yanakon ni amanami amang aritonang inang burusiahaan. Aran yojar ni hapor siyaw nasidan molo nunga di pasahat yanakon na tuho. Ayinom mo ma yanakon nasida gabi anakmu gabi parjabar ma yanakon nasidai dia ka arta hamoraumu atong jakom matuhan yes di roha niya manami mga rito ng burusiha di sono buwan niya nakon natuho pasato niya nakon natuho asa di diyom mo gabi anakom mo jala jakom maret danahon gabi anakom mo ali di batay Jehovah manami lasong ni manang ditonga-tonga ni habo ni roha ni keluarga ni dongan nami na marujungulu Erwin Daniel si Matupang tuntu homa tu anu pasahat kami asa homa na mga puli rohan na sida sa luhu na songoni na posom ina nami inang padita rapi na boru habiyahan di na marujungulu si motoduli na sida di Yogyakarta homa Tuhan na mga puli marhiti todim to di Purbadia sudi rohan ya kadongan nami na marhabok ni roha di Bason ala ni parsirango parsatokinan di pardagingon siyan akan na hinaholongan ni rohan na sida sungod diepi di sakapi ulaw partuaton ni keluarga na marujungulu tuko matuhan na patiurhon ho na patuko na kanarikot lao patupa ulaw ni di bagasan adamion ali di bata Jehovah manami lasongoni manang diobaso tayong kunon nami doa kadungan nami na marsahit asa ho matuhan na madoni lumubi da kadungan nami na dirawat nuaing di rumah sakit ama nami na poso mamang situa PPT silalahi inang anderina burusiahan amang situa datorandus de siahaan inang munte burmanulang amang esinaga erbor tambunan ardin siahaan asima roham Tuhan pasu-pasu masuk di tangannya ka dokter pangubati napatupa usaha pangubation dinasida asagay makoron hamadumo dito hatibu na sida mulak tu bagas na di bagasan kayu pasong nung araw piga-piga sen nasida tu hasong nililing na nasida dirawat di rumah sakit tu ngasima roham ho mana mangalehon hamalumon tupahi sude Tuhan pangubation ng akaubat na bongo tu pamatang na asa gabi makorhon hamubaw ni Tuhan tu hamalumon asa buhi musi na sida Tuhan mulat tu bagas na di bagasa kay pason na siya koy ali di batay Jehovah manami lasongon man ya karuas ni huriang na marsahit perawatan di rumah mang Abba si Hite Noel si Haan Raguel si Haloho ina si Tohang baru si Majutak amang Bimar Paung amang Hasiwalak Purba amang Melki Salalahi inang si Hite baru si Hombing inang Nainggolan baru si Torus inang si Boru baru si Giro inang Tambunan baru si Torus inang Pasaribu baru si Regar amang Imtira Jaguguk inang Imtira Jaguguk baru Tabarat inang Siaturi baru Butar-Butar amang si Tuaib Salubat Turuan amang Daniel Tampu Bolon inang si Tompul baru Hutasoit amang Tarida si Haan inang Awi si Haburu Panjaitan amang Manotang si Buya amang Christopher Pakpahan amang Sapadamin Huta Barat inang si Tua Priska baru Tapea inang Napitupulu baru Tapea amang Deha Samosir amang A Aritonang amang Farel Panjaitan amang si Tua Salma Purba amang inang calo si Tua si Majuta baru Tobing inang Tobing baru Munte songonin ang ina namin ng Panjaitan baru Tapubulon amang Pisilalahi amang Manaraw Tabarat
amang insinyur Oka Aruan, inang Lumbanturuan Boru Silitonga, amang Hokman si Buea, inang NOP si Hombing Boru Tagalung, amang Maruli Butar-Butar, amang Sutapanusunan Tagalung, amang Nurdin Manurung, inang Hutauru Boru Simanjuntak, inang Silaban Boru Simanjuntak, inang si Tompul Helena Boru Lubis, amang Marsaka Uta Barat, inang si Manjuntak Boru Lubat Tobing, inang si Mamora Boru Simanjuntak. Asi maruha malay Tuhan, pasupang suma pangubation na sida perawatan na pinasaan ni keluarga song ninang pangubation na pinatupan ni aka dokter pasupaso ng si pangano sinumon song ninang aka obat na dipangan na sida sa makorhon hamalumo ni Tuhan buhay malum sahit naron di pamatang na sida ala ni panupahyom mo ali di bata Jehovah manami latsong ni madiakadongan namin na marulak tahod di bagasan na sa minggon tujulu tuko matuhan na mga ramoti masumaso na sida madala ni arar ni uluna di taon na tinabami si dala na sida leo magadyang ni umur leo kay pasor las ni roha do kabisukod di na sida Tuhan mamakya katiki na tinabamu si dala na sida tujulan ni arion di bata Jehovah manami lasong ni manang di saluhut padala ni ulu nami salu ruas ni huriam khusus na hakabibi pasar minggon asa ho matuhan na marmahani hamigalu marsada-sada madala ni ulu nami di taon na ibaruon tahun 2026 asin roham na manggonggom daing ng todi nami tugu-tugu hami Tuhan ramoti marhiti-hiti huasom di bagasat todi purbadia na manuturi rohan ang pikiran nami dinalaho patupa si patupaon mangula kasilaw nami na buhay marhapatian ni Tuhan tuak kanauli na ding kapahibak kong ulo nami tu na duminggan na tuak kaari na naingro dito nga tunga niya kahaw mauli ni Tuhan so nga baga-baga mima tuak ka bangsom udwi homa Tuhan na mangopa mangabig kami asa buhay hubulot sa amin Tuhan mula ujujupang padala ni ulo na maolo ibaga sa paru kilon homa Tuhan na mangurubi manukul-lukuli sudi ruas ni huriam saluhut na matahi ali Tuhan isudi gulumi ni parnguluni na iko si boluso ni ruas ni huriami trapok kami maho unas unang tadi ko kami Tuhan nanggo satok kipe alay dongani mahami dilabung nami maho Tuhan laho mangodihu kami diganut tiki di panggulbiton ni parnguluon na ikon si boluson nami tujulo ali di bata ama nami disudiak kadungan nami ruas ni huriam natongod di perdalanan dope manang marsaka nang mula musi tu Jakartaon akan namar libur Tuhan homa na mga ramo tinasida homa na patolhason tulua namion di bagasan hahipason sonak so haribu-ribuan asa buhay hami pajupang marparsawara musi Tuhan di bagasan las ni roha madala ni ngulu nami dito nga ni huriam mo di taon na ibaruon marhite Kristus Jesus asi maroham tangi humma tangyang nabi. Amin. Hurian itu hatta taparadi mapiliata kapili humma di bagasan las niroha tapasa matujulu huhut maride. Tuang nada
para de marohata masuk tu acara perdidion nabadian. Mari de mahita. Oh Jesus, naik tadi do poso poso oh sai roma maliki uhud manjalo ibu anak turasna nasida betuson ainai masahatona tuhudagdana oh. Martang yang mahita. Alia manami na di Banua Gijang. Narodohami tujulum mabuat danahon. Saya si maroham. Jalo maibana gabi anak komu. Pasu-pasu jala parguguy maibana. Mangyahi hangu dua cugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuan danak sididionon. Tangiho kamu mahata ni Tuhan Yesus. Lao mahamu tulia portibion nin na madok akasisian na. Pode hamu masaluhu bangso.
Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama doho anak, doho tod di purbadia. Ajari hamu manasida mengaradu ti saluhut na huto nahon itu hamu. Jalai ngokma. Sai dong anakku do hamu ganupari. Rasi rasa ro ajal ni hasiang anon. Manangisi na porsia doho ni didi dapotan hanguluan. Alai na so porsia kona uhum sugut. Tangihok kamu madohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuat dana tutuha Jesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima na mabuat ni. Jadi dung di ida tua Jesus si sugo marohana di dokma. Luat camuma akada dana hiro tuau. Unang orai hamu na sida. Ai dia kasih songoni do harajaon ni di batang. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangisi pe anggo sosongo dadana kibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danahi dia pehom matangan natu nasida mamasu-masu nasida atong amang inang ati dako kamu majolo apor sirtay rak mahamu madok ao porsia. Doho di hati nama dok sugut daging ni do dia ngeluan nasora sudah Agak atong alusi hamuma hata na usukutunon. Di pangido hamu nuaing di diun akada danahon tubagasan ni nahi na porsia muna. Alusna di pangido rohanami. Beha naolo do hamu mamude anak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatanya debata. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja. Do tu perguruan di Huria Protestan asa gabi ruas na menguru nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna nauru dohami atong tapasaha maibana tu dia bata marhite-hite padidion nabadiai Roma hamu 7. Ali siratorang Eliatov haritonang. Udi di maho tu bagasan goan di debata ama. Do tu bagasan goan anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goan ni todi purbadia. Amin. Sai diramoti debata maho. Di habobongok mo tu bagasan harajaon di debata. Rodi salilingi-lilingi. Amin.
martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasata mi dana hotu ho jala di cakokode ibana gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen ibana di tanoon. Jala gabi pania di honguluan nasa leling-leleng na. Asi maroham doho dia kanatoras ni dana hon. Saya pargogo jala ajari manasida malugu-lugu dana hotu ho. Asarap na sida taruli dia ka arta ni harajaumu. Amin. Jongjong mahita marede mahita. Nang hapalas ni roha alanatan iha ay disibulong naroa dohon dosa siana isena tumanda arta na umuli na umarta sian hatua oki salelelele Tapasama piliata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingga doho nasa uli basa na mauliutus. Hupasahatami masian na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilianon. Pati bulhok karajaw mo dito nga to nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehoni tuniro di mataku osadoho mengoki rodi saluhut hartaku upasahan Tuhan nasun sangat Aliyama namin na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaw mo. Say South Malomo ni Roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sa darion hangulua siya pari. Si sa madusa nami songo panesa nami. Didusan didongan na mardusa tuhami. Punak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangako. Jalo hamu ma pasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di depakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tutodim.